Saudara, bisa kasih salam kanan ke depan belakang minimal 7 orang Bapak Saudara. Mari sama-sama katakan kasih setia Tuhan tak berkesudahan dalam hidup kita. Come on! Hey! Hey! Come on! Woo! Mari sama-sama anak-anak muda, generasi Yeremia, tinggikan ya, lakukan ya. Cek! Cek! Come on! Ha-ha! Woo! Terima kasih Tuhan. Tinggikan engkau, lakukan engkau, come on, bersama-sama kita katakan, come on. Dari hari ke hari, tak pernah terbatalkan, berkat-Mu turun atas hidup. Dari hari, tiada pernah, ya, kesetiaan-Mu kau limpah. Come on, are you ready? Say, tak berkesudahan kasih setiamu Tuhan, rahmat-Mu tak pernah habis dari hari-hariku. Oh tangan-Mu yang perkasa, besar kejayaanmu, selalu menopang hidupku, selalu mari sama-sama, tepuk tangan kita. Come on. Come on. Hey, hey. Sama-sama katakan lagi Bapak Saudara. Dari hari ke hari, come on. Dari hari ke hari, ya. Tak pernah terbatalkan. Yeah, hey, hey. Tiada pernah kesetiaan Tuhan kau beri. Mari sama-sama bersorak-sorak memohon. Tak berkesudahan kasih setiamu Tuhan, rahmat-Mu tak pernah habis dari hari-hariku. Oh tangan-Mu yang perkasa, besar selalu menopang hidupku, selalu pegang erat. Mari sama-sama Bapak Saudara, kami rasakan kasih sayang-Mu, setiamu buat setiap kami Tuhan. Sebab itu sore ini kami bersuka cita, beritahu dan menari kepada Tuhan. Yuk sama-sama kita berseru Bapak Saudara, come on. Come on. Yuk lebih keras lagi, come on. Come on. Tak berkesudahan, come on. Kasih setiamu Tuhan, rahmat-Mu tak pernah habis dari hari-hariku. Oh tangan-Mu yang asik, selalu menopang hidupku, lagi, come on. Katakan, tak berkesudahan kasih setiamu Tuhan, rahmat Tuhan tak pernah habis dari hari-hariku. Oh tangan-Mu besar kejayaanmu, selalu menopang hidupku, selalu berkata. Are you ready? Berkesudahan kasih setiamu Tuhan, rahmat-Mu tak pernah habis dari hari-hariku. Oh tangan-Mu yang perkasa, besar kejayaanmu, selalu menopang hidupku, selalu pegang erat tanganku. Berikan tepuk tangan, sorak-sorai. Wow, wow, wow. Woo. Hey. Mari buka kedua tangan kita Bapak Saudara, kita akan berdoa syafaat.